Vattenne, vattenne, tu si geluso 'e tutto quanto, si geluso pure d' 'a statua 'e Garibaldi. Si tengo nu mucillo 'nzino piglio gelusia, si accarezzo n'auciello piglio gelusia. Lo so, lo so che sono bella, ma tu si esagerato. I' songo esagerato, tu me pare na cacciuttella, tutt' 'e cane te veneno appriesso. Embè, è segno che sono interessante. Vattenne, interessante. Chella gente 'essa sapè che tiene 'a rentiera, 'e capille finte e 'ncoppa e sotto staje 'mbuttunato 'e pezze. Su, p' 'a faccia toja! E ch'avess' 'a dicere 'e te che te gira 'int' 'e denocchie, che si' cliente 'e mele e mellone, addò te vaje a accattà 'a panziera pecché si' panzuto e 'e calze elastiche pecché si' 'ntufato. Ma so' nu galantomo però! E che vuò dicere 'e me? Uè, m'he spusato col sciore in bocca, era vero le tre marite che tenevano bellizze pe' tutte pizze. Vattene che l'he fatta murì fracica a chilli tre disgraziate! E che 'a colpa è 'a mia? Chille muretteno 'e malatia, uno teneva 'a trubbicchilosi, n'ato era tisico e n'ato murette c'o male 'e pietto. Assamme fa na rattata, va. E che te ratta a fa? Uè, io a te t'aggia fa murì cu na morte stile Novecento. T'attacco 'ncopp' 'o lietto e te ce leco 'e sotto 'e piere. T'aggia fa murì cu na morte cellecatoria. Tu si na carogna, na carogna si! Ma si te 'ncoccio n'ata vota a parlà cu Rafele, frate te cucina, E che io. tiene 'a dicere 'e frateme cucina? Pe n'abbraccio e nu vaso che me dà ogni tanto, sì. Ma chillo Pascalino E che vuò dicere? Ca Pascalino 'o primmo figlio nuosto arrasomiglia a Rafele? Chillo è 'o ritratto 'e Totonno 'o fruttaiuolo. Ma allora tu. E allora che? Allora che? Nun capi na cosa pe n'ata. Chillo l'arrassumiglia pecché io quanno ero prena jevo a fà 'a spesa là e 'o guardavo sempe. Pecché me piace. Ma chillo Ciccillo. Mo metto a Ciccillo 'mmiezzo, mo metto. Ciccillo 'o sicondo figlio nuosto, è tale e quale 'o cumpare Salvatore che m'era tanto simpatico. Ma dimme na cosa, io songo stato 'a America duje anne, comme va ca quanno songo turnato aggio truvato nu masculillo e 'a femmenella? Neh, vuò sentì? E che vuò dicere cu chesto? Ca si stato 'a America, sì? E che si stato a fà? Ma che t'hê 'mparato 'a America? Scuorno, scuò! Scusa, eh. Tu pecché me scrivive chelli belli lettere chiene 'e parole appassiunate, azzeccose, amirose? Io 'a notte te sunnavo, te sunnavo sempe. E suonno ogge, e suonno dimane. Jette a fernì ca na bella matina me scetaje con il frutto del tuo amore, Carulina e Peppeniello. Chille nun songo figlie a me, io nun songo n'ommo, io so' nu piecoro, No! nu curdisco! No, marito mio, t' 'o giuro pe quanto voglio bene a don Saverio 'o canteniere che so' figlie a te! Pure a don Saverio! Ma quanta ne tiene? No, tu nun si' na femmena, nun si' na femmena, tu sei una Lucrezia Sborgia. Maronna 'a capa, 'a capa mia comme me pesa, comme me pogne 'a capa. No, io nun songo n'ommo, io songo 'o priore d' 'a cungrega 'e San Martino. Mbè, mbè, mbè.